duhe kaze Pasteur umushitsi wacu ashike hano atugaburira amajambo Imana yamurungikanye. Kaze cyane. Nongeye kubaramutsa mwese mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Kandi nongeye gushimira Imana cyane yabanye natwe muri iyi minsi tumaze hano. Byaragaragaye ko mwadusengeye, Imana ibahezagire. Twaratanze intasho kuva ku bubwiriza ku Kiyange abuzukuru banyu, hamwe n'intasho yo mu rugo rw'iwanje, ariko kubera mutari bwangane gutya tutari bwatororokane, nongeye kutanga izo ntasho zose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Icya kabiri, turabakeje, murakavyara benshi, muragashishikara kuvyara. Vuga ame mugombe muyireke canke muyidehe, muragashishikare kuvyara, muragasaza muvyara. Imana ibahezagire. Ego ababatizwe bamaze guhabwa amakaze menshi nimba babikwirikiranye, ariko jewe nashishikaye kubikwirikirana. Nagumye numva baririmbyi babaha kaze. Imana izobaha umugisha. Musanze y'abantu beza, murazobarabireko. Yesu abahezagire. Iryo jambo ryaje ngo murazogende mushinga intahe hariya mwazananye, mubabarire ibyo mwasanzeyo. Hari ibyo murabona. Yesu ashimwe. Uwundi ngo yaraze asanga mu rusengero abakobwa bambaye imvutano. Iyo yahora nta nkumi zambara imvutano, asanga abasore bambaye amakoti. Iyo yahora ngo nta basore bambara amakoti. Yari mu mugwi w'abantu bacuruza ibintu by'ibiyayura mutwe. Hanyuma rero acaragenda arababarira ati basha, turonka amafaranga menshi. Ibi bintu nabitanguye kera, ndonka amafaranga menshi, ariko nabonye abantu uwo mwami wabo Yesu yabakoze ku mubiri abakora no mu mutima. Ngiye muri bo ngo acazanana n'abandi babiri baba batatu. Hanyuma rero kuwa Mungu wa mbere baje ari batatu, kuwundi wa Mungu wa kabiri bagarutse, hajya bari mu rusengero bariko barasigura ngo baza babona abasoda barakikuza urusengero. Bakikuza urusengero rero umukuru wabo n'ingabo ziwe nkeyi ngo baca barinzira. Ati umuntu wese avuga ko yizera Yesu ashira ukuboko hejuru. Wa muntu rero ngo bamwe babiri vyazananye baguma bamuraba, ngo bamurabe nawe agacarabino kwa bamwarimu, agacarabino akaraba ingene bahava baduza ukuboko. Hanyuma ariyumvira mu mutima ati basha, aba bantu nabwiye ibi bintu barangaya, baranyica ko ataco nabonyeyo. Ngo acaduza ukuboko, bona mwarimu ari babiri baca baduza ukuboko. Abantu babiri mu rusengero ruzima badugiza ukuboko. Abasoda ati ni mwebwe mwizera gusumba abandi. Batego
babandi bagenzi vyazananye barara bati natwebwe baca baba abantu bane mu rusengero ati ko mwemeye ko musenga Yesu ryame hasi baca barababoha baca barabatwara bageze nk'ahajya hirya baca barasa hejuru baca barababohora abari mu rusengero ati barabagandaguye baca babagabira ibitabo nyimbo za okovu ati gende turabonye abakirisi muri urwo rusengero yewe bagarutse abantu bararize mu rusengero ruzima amen aravuga ati nzorama ndapimwe ivyo nabonye mu rusengero biriyongeye ku ikintu Yesu nashimwe amina hari abantu baza mu rusengero ariko ntibabone y'ibintu murazobabwire musanze y'abaririmbyi naje hamuka inama ari rya mbere nasanze ibintu nabonye y'ibintu Yesu abahezagire ariko rero ari ibitubonesha amaso hari akantu ibiri mu mitima yabo bantu nari mfise umwigishwa hariya mu Gitaza arakizwa turamubatiza mugabo ryazamba babaririmbyi ubunyene mu ikorasi ngo ntimuzobe ibipfu bigwa turamubatije abigipfubigwa yama yicara hariya hirya akaza saa 3:30 twayinjiye saa 3 twe hari iwacu binzira saa 3 ntibinzira saa 2:30 agaca yiyicarira hariya inyuma ngo duhaguruke gutanga imperezwa agasasohoka akigira sawa tugasigara turavuga amatangazo yagiye mumbabarire mfise byinshi nkunda kuvuga ariko uyu munsi Imana iraza kumfasha ndabigabanya amen nuko rero acatemberera mu bubwiriza bwo haruguru Murambi acashima y'inkumi ashimye y'inkumi nayiramushima inkumi yo mwishengero yakijijwe neza ndiko ndabwira bene data ariko nabandi mwumvireho amina ayishimye ya nkumi ciragenda ibwira nyina n'umukizwa wo mwishengero n'ubu bariho ati mama umusore yanshimye nyina ati mwana kuza kubaka ni vyiza kuwa Mungu uzomuzane tuyage nuko kuwa Mungu baca baragenda no muhira umukwe baramuzimanye baca baramuha ijambo nyina aramubwira ati mukwe wanje genda mwubake n'uwo mwana agashimwe nako ni hanyuma tuzokubarira uzokatuzanira sawa sawa baca kwa mwarimu arabimenyeshwa sawa bukeye rero wa muhungu kundi asubiyeyo turazirikanye muko ubu rero ngo tuze kubaka umuvyeyi yarakungabiye kandi nanze ndabona ko ibintu by'ubuzima byo kuzunguruka muri izi mariage bingoye hari abantu baje ntibamenye ibiri ndani ngaha nico ndiko ndababwira Yesu ashimwe abo bantu bona barimwe amabanga wa mukobwa aramuraba hera ku mano ageza ku mutwe aravuga ati nari nagushimye kandi uwo musore uwo muzana ubu n'umugabo nawe wo mushima na general mushimye hanyuma rero tinari nagushimye nkuravye ariko guma nanze nkubarira ibiri imbere ndi mwarimu mu ba Sunday school rero n'abana bo mu gitondo nkubu nocikira abana bose no bandaberetse ko urugendo ari ugo nyene kandi abazonkwirikira bakacikira bazombazwa kuri aka gatwe kanje jewe ndumukomite ndumuje nama mwishengero nicarana na ba mwarimu jewe ndumuririmbyi aradondagura amabanga afise mwishengero ataha ivyo wumva je no bicikirana none muhungu hari yiwanyu mu kivunwe nta bipfu bigwa vyariyo vy'abakobwa wari gucagura yareke gutwenga bene data reke ndabahiyo nkuru ndayinyarutse kugira ngo nje kubindi amen kuko vyose biratwigisha n'ibishinga ntahe navyo ni vyiza amina atubunyene curangurura iwanyu
uze kuraba muri babakobwa biwanyu iwanje birarangiye acaca kwa mwarimu uti vya bintu birapfuye mwarimu ntitwari tuzinanye sinzi iyo bayaranze ariko je sinarinda muzi aca nyandikira icete cavuga ngo hanura uwo mukobwa wawe ngo hanura uwo muhungu wawe agomba gucikiza umukobwa wino. Kenshi kiyenda gisoma ariko ndabura uwanyandikiye yarivuze sinamuronse kuko vyari bikiri vya bihe twakorera muri moyen de correspondance uriko urumva rero sinamenye naho yanyibwiye sinamenye ngo ninde icete ndakibika ndorera kuzobona umuhungu kuko yari yamuvuze hahera amayinga abiri ntamubona kwiyinga rigira gatatu ndaje ngeze mu isoko mu Gitaza ko nashika mu rusengero rwanze nacaye ku isoko nza mbona ngo uwo asungazize ishashe hariho udusashe twera ibirimwo vyaboneka ndabona ko iyo sashe irimwo inyama z'imisoso aza kumpa yambu ndamubwira ati pu umpa yambu waracikije ngwe kaye mwarimu ngo nabantumye umva we nabonye inyama nawe amenya ko atamusora asuma inyama amarero we yashize umutima ku nyama nanze shira umutima ku mutima wiwe yivyo mfise nti nshima rero kutarongoye saa 5 ndakubone hariya ku rusengero tuvugane nca ndibandaniriza ndamuhaye saa 5 yahacize saa 4 duca tuja mu rusengero ndamubaza ntiwarongoye atoya bijya warutwaye vyari biki ngo nabantumye hajya umunsi wose bazogutuma ibintu uzotekere ugumye ntutwarire hejuru hanyuma ndamubwira ati nta nkumi yahariya mu kibingo numvise ugira ucikize nako datuza warayicikije avuze ati mwarimu ariko ivyo bintu wabikuye ngo ariko abarimu yemwe muramenya ibintu twebwe dufise amaso hana hariya na hariya kandi dufise n'amatwi hariya hirya no hino ndabizi ko ugira ucikize canke wacikije agaca bijako rero akabinganirira kujya mwumvise ndabivuze akonkiriza agaca c'umurongo ti vyarapfuye yanse vyaciye bipfa nanje ndasubira ndamuraba ati basi ngira ndababwira ibiriyo ngaha muri iri shengero bahungwe n'abakobwa amina kweri muraza mu ishengero ntimumenye ibiriyo umuvyeyi w'impuhwe umuvyeyi w'ikigongwe umuvyeyi w'urukundo umuvyeyi atacikunda umuvyeyi arekura abana ngo bubakane aguhaye umugeni wa gusa uramwanshe nzoruhuka mbonye uwo mukobwa w'intahe benizo wagakiza benako arimwe impwemu ngiyo Imana izomfashe nzomubone ndavuga ati none sha ejo ni kuwa kane tuzinjira uze wicaraho ndamwereka bene izi ntebe izi zimbere uze wicare ngaha ejo none rero hariya twinjira saa 8 bura 15 niho yari twinjiye ari hari ndabona ko yagomvye ko batayuzuriye intebe atararonka gwiwe kibanza acashikira imbere aricara ndigisha mugabo mba nabwiye chef wa korale ti abaririmbyi baraza kundorera korale ya mbere baraza kundorera sawa korale ya mbere muzogume muyiraba muzokwama hose muzogenda muyisangamwe abantu bakuze murazogende muyiraba reka kuyiraba uzitonda uzoyirabe neza amina amen korale ya mbere iraza kundorera ndigisha ndaheza ndakira abakristo twebwe hariya biro iri mu rusengero nyene turakira abakristo mpejeje mbona korale yandoreye nca ndahaguruka nawe namubwiye kwagumaho ncambwira abaririmbyi tujya murabona ngo turamubona muramuzi bati turamuzi mugabo bamwe ntibari bamuzi kuko urumva ko yiyicarira hariya yaherutse gusa abatizwa
ntimuzoyicare hariya mwebwe murarekere bajya bakuru banyu babatanguriye hajya kuko bene bicaye hariya barabitahura ariko mwebwe ico kibanza babahaye murazokigwanire basha. Amina amina amen. Vyananiranye bagutanze uzopfume wicara kuri irya nkingi ya kabiri canke irya nkingi ya gatatu bigeraho. Ndabayagira rero izo nkuru zingene yaronse umugeni bigapfa. Ndababarira ko mfise imigabo mu mutima yuko no musaba kagenda kandikisha iyo nkumi ngaha raporo pasteri akamushingira hanyuma tukamuherekeza. Ndabwira abaririmvyi ko bomfasha bakanterera nukuvuga iki bakemera kuririmba tukamuherekeza tukamushikana mu rugo atana amazi tuhasaba ataco dusabayo. Abaririmvyi bose timwari muturakunze ukuboko amina tuzomujana. Umugabo umwe muri korale mbona dugize ukuboko tehe basha abapinzani ntibabura ije ni opposition muhore numviriza. Nkamutega ugutwi timwari munanze mfise ijambo ntaho. Iyabi iyo nkumi ariyo ngaha muri twebwe ivyo uvuga vyashoboka. Mugabe iyo nkumi kwiva hariya mu bundi bubwiriza mbega abazomuherekeza bamuzanye nabo bazoba baforomwe nk'uko duforomye. Ubwenge nza numva pa buragarutse nza numva ubwenge buravyutse nanje aramvyuye. Aha mwishengero ingabire ziragwiriye. Ame uwo mugabo yarangoroye ndagororoka. Amina. Acaravuga ati umviriza mwari ntisabwe kubera yuko abazomuzana bakeneye izimano kandi bazodusangaho ntanzi bitoki vyanje bibiri bizovamwo bido y'umutobe tuzobazimana. Acaricara Zabona uwundi arahagurutse ati ntanzi kibakuretse ibiharage. Zabona uwundi arahagurutse ati ntanzi ibiro bibiri vy'umuceri. Zabona uwundi arahagurutse ati ntanzi baratanga. Nari kumwe n'umuntu yahunze ava kwiramba ivy'abayezebu pasteri wo mu Ruvumera atumvirije ntanzi igitenge ntanze nikibakuretse ibiharage. Ndavuga nti ndasigaye inyuma nanze ndahaguruka tinazo nshize kwigitenge ntanze amasuka abiri ntanze ibiro bibiri vy'umuceri ntanze n'ibiharage. Reke kuyogora ndi kuvuga abantu binjiye mwishengero ntibamenye ibiri hehe indani ngaha mwishengero. Aha womenye ibiri muri aba bantu winjiyemwo. Aha twarakoze ubukwe bw'uwo muntu. Amina. Mugabo ntimumve mvuga bwiza ngo mubugereranye na bumwe bw'ini wanyu. Oya hamwe mugira bene ibi bigira bene uku vyose uku. Oya twebwe suko. Haleluya. Sibe nuku nta nkibi bigira uko ubonayo. Oya ariko rero navyo ni vyiza. Yesu nashimwe kuko mwebwe no mugize ubukwe munwa agafanta gusa mugatwebwe barayora. Ako nako nakaminutse natwebwe twihaya mwe murabone. Yesu ashimwe. Ibi mubona baririmba biri benaho mu mitima yabo. Ibi dusigura biraha mu mitima yacu ntidushobora kubasigurira ibitari ngaha. Na Yesu ivyo yigisha vyari bimwuzuye. Bibilivuga ngo ivyabogaboga muriwe nivyo twahawe ko twese n'ubuntu bugerekeranije n'ubundi. Yesu ashimwe. Inyuma y'iyo mariage wa muhungu yaraze kunshingira intahe ati nzorinde mpfa
ntavuye muri korari. Muravyumva neza? Yaraje kumbarira ati nzorinde mpfa bampambe mu kuzimu ntavuye mu baririmbyi. Ningoshaho nawe uzosubize ivyo bakugiriye mwe murabone. Ingo nyene ingo. Yesu nashimwe. Yesu ashimwe cyane. Reka rero tuze mu bindi. Igihe cyarageze cyo gukwa uwo mudamu anzanira 150 ati genda unkwere wa mugeni. Ndamuraba ntisha hajya mperutse gukwa inkumi 205 unzaniye 105 yo kuza gukwa mama Everine arageza hacumba ukarya hirya yezo hava baguha umiliyoni 2 nje gukwa mama Everine sase nkanti mirefra ntugira isoni ayo mahera yashira uwundi mushinga ntayo njana agaca agenda nomba yarariye je nawe haheze nk'amezi 2 aca afata itongo rya mama Everine ririmwo nakawa cy'agaciro kenshi musaza we aca ararigurisha aca muha iraki 4 mama Everine ati sawa mukobwa genda naya narinda guhagije agaca aza akavyiganira umugabo agaca murungika iwanze tigenda tumwitwarire murabona pasteur amuhane aza kukurira itongo aturira itongo. Sawa mama Everine agacaza ati mwari mu ntisabwe musaza nzandiriye itongo ntasubire kuririmba arabinganiriye ndavyumvirize ati mama Everine musaza we numukizwa mwizasha bamuha umugabo wawe bamuha umugore wagusa bongere bamuhe iraki 4 bamuha umugore n'amahera timbega abo bantu gayemwe Imana yabakoze mu mutima gute ariko mana ndagusavye mama Everine ubunyene uve ngaho cugenda kwa musaza we umubwire ati mpa ya mahera niya yaguha tuzoza kongeza yandi yayaguha yo wayariye iziraki 4 kandi niya yaguha ucugura imyaga 2 y'impene haji wanyu ndahabona ko ameze neza ucuyagura imwe 200 ugura imyaga 2 y'ishashi z'impene uziragire genda kandi ndazi nyuma y'imyaka 3 uzoba ufise agashime gashimishije nzozani wanyu muri izo mpene genda rero ngo ashike kuri wa mwana w'abantu aramuraba ngo mama Everine musikanje n'ukuri kw'Imana ngo burya buhera twaciye tuburya na mama ngo genda wihangane bene data uri muri uru rugendo uzobona byinshi ndeke nisomera ijambo ry'Imana. Amen. Tumaranye iminsi dusangira ijambo ry'Imana mureke dusozere kuko imbere yacu hari ibindi bikorwa. Yesu nashimwe. Nta nibindi numva novuga akira Bibiliya dusome muri Yohana 13. Wogejwe na Yesu watunga nijwe na maraso harahoya guhagisha maraso mbegi myambaro ya bidera. Duhereho tugeze ku 11. Haravuga ngo Yesu yoza ibirenge vy'abigishwa. Umunsi wa Pasika utarashika Yesu amenye kwigihe ciwe gishitse cyo kuva mu isi ngo aje kwase uko yakunda abiwe bari mu isi niko yabakunze gushitsa ku muhero. Bakiriko bararya ku mugoroba wa murwanizi amaze kwinjija ubuguranyi mu mutima wa Yuda Isikariyota mwene Simoni. Yesu yarazi ko se yamuhaye vyose yabishize mu maboko yiwe kandi ko yavuye ku Mana kandi kwagira asubire ku Mana. Ava hasi mwiriro akura umutamana yabira icambazo arakenyera
araheza asuka amazi mu mubehe, atangura koza ibirenge vy'abigishwa no kubihanaguza icambazo akenyeje. Ashika kuri Simoni Petero, nawe aramubaza ati mugenzi, ni wewe unyoza ibirenge? Yesu aramwishura ati ico jewe ndiko ndakora wewe nturi bukimenye ubu, yamara uzokimenya hanyuma. Petero aramubwira ati ntaho uzokwigera unyoza ibirenge gushitsa ibihe vyose. Yesu aramwishura ati nintakoza ntaho tuzoba duhuriye. Simoni Petero aramubwira ati mugenzi, ntugarukirize ku birenge gusa, ariko ushikane ku maboko no ku mutwe. Yesu aramubwira ati wari yiyuhagiye, nta kindi agomba atari ukoga ibirenge, kuko aba akeye umubiri wose. Namwe murakeye, ariko si mwese, kuko yarazi uzomugura wari we. Nico catumye avuga ati ntimukeye mwese. Imana idufashe. Yesu ashimwe. Tumaze iminsi tuvuga ivyo muri iki gitabo ca Yohana, ingene Yohana ari umuntu yahishuriwe ibintu bitari bike, ingene Yohana ari umuntu yabaye hafi na Yesu, ingene Yohana afise amajambo atari make yisangije, yavuze wenyene abandi batavuze ko, naho ubutumwa bahawe babuboneye hamwe. Afise agasunuzo, afise amajambo yandi atari make tumubonamwo dusomye muri iki gitabo ciwe, yavuze abandi batavuze. Dusomye inkuru z'ikintu gishasha yakoreye abigishwa amaze kubona ko ari hafi gusozera igikorwa cyo mu nsozero cyo guheraheza ibikorwa vyo guheraheza ibikorwa vyiwe yatumwe yakoze kuri iyi si. Amen. Amen. Bibiliya itubwiye ngene iki kintu mu mabanga yiwe yari yarakibitse, mu bikorwa vyiwe yari yarakigumije, kandi mu Bayuda umugenzo wo koza ibirenge wasigura guca bugufi. Amen. Amen. Nuko rero aravyitegereza, umugoroba mwiza uraho, yarafise integuro yo mu mutima wiwe, bicara mwiriro ngo bafungure. Nuko bakiriko bararya, babona Yesu arahagurutse, arakenyeye neza, araziringanije. Hanyuma babona ahitanye umubehe awusutsemwo amazi. Umubehe muri bino bihe vyacu twowugereranya niba kure amasorori, ibintu dukoresha amazi ajya amakaneta, amazage, ibintu bene ivyo. Ariko mu bihe vya kera navuze ati no mu Bayuda bari bafise imibereho n'imigenzo ihagwa gusa n'iyacu abarundi. Twebwe mu Burundi barakoresheje imibehe. Nukuvuga umubehe urashobora kuba isahani canke ukaba ikibakure,
kandi umubehe barashobora kuwubaza mu giti canke bakawubumba mu ibumba. Ivyo byose byarashoboka. Hariho imibehe y'amabumba, hariho imibehe y'imibazano. Amen. Amen. Awusukamwo amazi, babona atanguye kuboza ibirenge. Abigishwa baremeye, arogeza ibirenge vy'umwe, arahanaguza icambazo akenyeje. Arogeze n'uwukwirikira, arahanaguye n'icambazo ciwe. Arogeze n'uwukwirikira, arogeze arahanaguje icambazo ciwe. Mugabo Petero aravyitegereza, atariko mwigisha nukuri kw'Imana. Aha karaciye ngani atwoza ibirenge, twese dutege mbega iherezo ryavyo aho ahereza haza gukwirikira amajambo ameze gute. Petero je hamwe ndamutahura, kuko mu buzima n'amakengana yarakenewe. Acara kwega amaguru uti nukuri kw'Imana mwigisha, we ukagenda unyoza ibirenge. Yesu adufashe. Yakoresheje ijambo ryiza ngo ni wewe unyoza ibirenge. Ikibazo, ni wewe unyoza ibirenge. Yesu nawe ati ico ndiko ndakora nturi bukimenye ubu, ariko uzokimenya hanyuma. Petero asubizayo, murumva ko cabaye ikiganiro kabisa. Nawe asubizayo, ntaho uzokwiga naho hanyuma na ryari, ntaho uzokwigera wewe unyoza ibirenge kugeza ibihe byose. Yesu arumva ati wa mugabo aranzaniranize kandi ahayoyanka. Aca nawe aramwishura ati nintakwoza, nintakoza, kuko Yesu nimugwana wansarareka, mugabo ureke yabivuze. Aravuga ati umviriza, nintakoza umenye ntaho tuzoba duhuriye nawe. Petero n'urukundo yakunda Yesu, Petero ninge nariwe yatanguriwe ko guhamagagwa mu ntumwa akaba uwa mbere, abandi baze bamusangaho. Amina. Petero nuko yari yiyumva, nuko yari yiyizi, aravuga ati umviriza rero Yesu, nabonye abo bagabo ko bateze ukoza ku birenge gusa, ariko iwanze rero jewe ntugarukirize ku kirenge gusa, uduze ushike no ku maboko no ku mutwe. Yesu atari ku mugabo nawe nyene, kandi wari kumwoza nkuko. Sinzi ko abandi bo mucanya umutaru yoba amaze, yobabwiye ati mwebwe mwoze ku birenge gusa, mwarabonye jewe ko noze umubiri wose, mwabana mwe. Ugira ngo Yesu arobewe ivyari byose. Yesu adufashe cyane. Amina. Jewe ico ni cyumviro ndamwiyumviriye ko ntuze kubimbaza, ni cyumviro canje, ntuze kunkwirikirana kuri iryo jambo ko ntaho narisomye, nivyo niyumviye nawe wo kwiyumvira. Amina. Amen. Yesu asubizayo ate Simoni, uwari yoze nta kindi abakeneye atari ukoga ku birenge gusa. Kumbe bwabo ndi ku birenge harakarigwa. Yesu adufashe. Nta kindi abakeneye atari ukoga ku birenge gusa, kuko abakeye umubiri wose kiretse ibirenge. Ati namwe murakeye ariko si mwesi, kuko yarazi muri abo bantu yarazimwo ingwara.
Yesu adufashe cyane. Yesu adufashe hariya hejuru. Yesu adufashe hajya mu cyugamo. Ndabonye turi kumwe bene data, Imana ibahezagire. Amen. Amina. Murakeye atariko si mwese. Duharugarare kuri iri jambo rivuga ngo kwozwa na Yesu nibwo bwenge. Amina. Kwemera ukozwa na Yesu nibwo bwenge. Kwemera Yesu akakwoza naho wowe uri mukuru cyangwa uri muto, uri munini cyangwa uri muto, uko uri kose, kwemera ukozwa na Yesu nibwo bwenge. Yesu nashimwe cyane. Amen. Birumvikana rero ko Petero yahavuye yemera aragondozwa. Umugabo ahura n'uwundi, ijambo rihura n'irindi, ikibazo gihura n'ikindi. Petero yarahavuye aragondozwa kugira ngo amere nk'abandi, agende nk'abandi, atungane nk'abandi. Ego mugenzi, haya majambo iyo tuyizanye ko dusanga ari vyiza, na twebwe turakwiye kwemera. Yeremiya yanditse ngo pfa kwemera gusa yuko wancumuyeko. Haleluya. Kuko imbabazi z'Imana zamaho ibihe bidashira. Pfa kwemera gusa, ngo pfa kwemera gusa. Iyo rero tuje ngaha mu ngoro y'Imana, iyo turi hano mu rusengero, tuba turi mwiriro hamwe Yesu na Petero baganirira. Hahantu Yesu yasukira amazi mu mubehe, ivyo tumanze tubibaze Bibiliya. Mu gitabo ca Zaburi ya 36, mu gitabo ca Zaburi ya 36 ku murongo w'8 hatubwire aya majambo. Haravuga ngo bazohazwa rwose n'ibiryoshe vyo mu ngoro yawe, kandi uzobashora ku ruzi rw'umunezero wawe. Amina. Amen. Iyo tuze mu ngoro y'Imana, iyo mu gitondo wumva ijwi ryo gusohoka utumbera mu rusengero, iyo uvyutse ukumva ati nta kindi, tuvyuke tuze gire n'ingoga, uri kurabwira umuryango ati bangutse tuze gusenga. Amen. Iyo uvyuka mu mutwenzi mu gatondo ubwira nyina w'abana ati bangutse ategura abo bana baze gusenga. Iyo uvyuka mu gatondo wumva ko atahandi wirigwa, uzakwirirwa mu ngoro y'Imana, ubu uri kuratumirwa. Yesu nashimwe. Amen. Ituma mpwemu yera mu mutima wanje, mbona ko nacumuye, nchandiha narangiza, yanyishuliye ya myenda yose, yarampariye vyahindutse umwero. Umwanditsi wa Zaburi yavuze ibyiza cyane, n'umuvugishwa w'Imana yavuze ivya kiriya gihe no muri kazoza. Iyubu twe turimwo natwe dushobora kubona tukavuga tuti uyu muntu yaratuvugishijwe ko. Imana ishimwe. Aravuga ngo bazohazwa bari mu ngoro y'Uhoraho, bazonezerezwa bari mu ngoro y'Uhoraho. Nabonye muryoherwa munezerwa mukoma amashi, hajya babavyeyi bariko baratugaburira, ngira ngo namwe muravyibuka. Yesu nashimwe. Imana ibahezagire.
mwatugaburiye mwatunezereze. Imana ibahezagire, namwe izobanezereze. Aho izoba iri kwirishura vya bindi mwayibarira, izobatwenze, izobanezereze. Muzotwenge kujya twatwenze, izobishure. Imana ibaduhera umugisha bakundwa b'Imana. Aravuga ngo bazohazwa rwose n'ibiryose, bazohazwa rwose n'ibiryoshe vyo mu ngoro yawe. Ewe muntu yumanirwa ari mu ngoro y'Imana, ewe muntu atarya. Nibaza naho abaririmbyi boreza kurimba, pastor agacaza ati yemwe dusenge dutahe, iwanje ndumva mba nariye gose, kuko hari ivyo mba nasavye Imana ikwiye kumva. Uzohore wisengera, ubwira Imana ati Mana uramvuga ko uraraba vya bintu vyanje, ubivuge ko Mana, uhereye kuri zangeso zanje, uhereye kuri vya bingoye vyanje vya kino gihe, ibi bintu ndiko ndakorokeramwo, ibi bintu vyanaze vyamezemwo vyimeza ntahoranye. Amen, amen. Umudamu umwe yansanze ku rusengero, aho n'abakizwa bihana byinshi yemwe, yansanze ku rusengero arambwira ngo nze kwihana ntaho, ngo ubu nsigaye njyama, ngo ngakanguka mu nyoni, ngo inyoni ziriko ziravuga, ngo nkangugwa n'abariko baravuga hanze, ngo nkorotse mwitiro, ngo kera ngo naza numva mu masaa 6 y'ijoro, ngo vyuka ngaza numva ijwi, nkumva ikimfata, nkumva ikingobe, ngo nzimana imbabarire, ngo ivyari vyo byose nahataco noba niyiziko, ngo hariho ikintu ibi bintu vyavuyeko. Mwumva ivyo bintu hari icaha. Yesu adufashe. Mugabo twe Imana iraduha imfashanyo. Amen. Imana iraduha kabisa. Ego kandi iyo umuntu azuko Imana iramweza kandi gatihishura kuko ibi bintu bibaye gutya. Yambwiye ngo ndira gushira ngo umusaya ngo hasi, ngo nzikangure ejo abantu bariko baravuga ku mbuga, ngo ibi bintu biragahera. Arabivuma gose, arabivuma arabituka, ngo ibi bintu biragahera, ngo ibi bintu birakamvako, ngo ibintu sivyo nahoranye, ngo nama nikangura, ngo ngasengera Imana, ngo ngasenga Imana, ngo ngasengera abakozi b'Imana, ngo ngasengera umuryango wanje, ngo ngasengera igisagara n'igihugu, ngo ngasenga Imana, ngo ariko uyu munsi nikangura ngo abantu bariko baravuga ku mbuga. Ndavuga nti umuntu w'Imana yashavuye kweri, yababaye pe, yababaye. Amen. Umuntu akuma abandi bariko bararya, umuntu akuma abandi bagira baturumube, umuntu akuma iruhande yiwe akaza yumva ati haleluya Mana yanje, nawe agasanuka akuma mu ngoro y'Imana. Abandi bariko barahaga, bazohazwa rwose n'ibiryoshe vyo mu ngoro y'Imana. Iyo tuze rero mu ngoro y'Imana tuba tuze kurya. Abantu b'Imana mu rugendo bama barya. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Eliya ararya aranwa, baramubwira ati rya unwe uvyuke, urugendo ruracariho. None wewe ibiryoshe vyo mu ngoro y'Imana kumaze kuvyirengagiza, mbega rirya jambo ryo muri Zaburi ya 2 ku murongo wa 4 ubona wararisomye? Yesu adufashe, Yesu adufashe, Yesu adufashe. Ubona uryibaza kwiki kutarya, mbega ikizobuza ko wuma, kunamba, kukena, kugira ibibazo, ibintu bitaguhoramwo bikaza, ibintu bitaguhorako bikaza, abatakubahuka bakakubahuka, bakakubaza ibitajanye. Kubera iki? Kubera iki? Kubera iki?
kubera iki cagukingira cagukingurutse kubera iki ugereye iyo mbega none anabwona ko ushobora gusigara muri ivyo nyene muri ivyo uri kurazuzuramwo aho nubona ko ushobora gusigara abera bakagenda aho nushobora gusigara muri bene ivyo bintu wasinziriyemwo abana b'Imana bakagenda ijambo ngiri rero haleluya ijambo ry'Imana ratubwiye ngo kwozwa na Yesu nibwo bwenge bukwiye amina amina igitabo ca Luka igice ca 15 duhere ku murongo wa 3 ako dusatire kurondera umurongo w'indwi twumvise ivyo bivuga umugani w'intama yazimiye abacira uyu mugani ati hari umuntu muri mwebwe afise intama 100 yozimiza imwe muri zo ntiyosiga za zindi 99 mu gahinga akaja kurondera iyazimiye kugeza aho ayibonera iyo ayibonye ayiterera ku bitugu anezerewe yashika mu rugo agahamagara inshuti ziwe n'ababanyi biwe akababarira ati tunezeranwe kuko mbonye intama yanje yari yazimiye ndondera ya majambo rero ndababwira yuko mwijuru bazonezererwa batyo iyo umunyavyaha umwe yihanye bakamurutisha abagororotsi 99 bameze gute bameze gute mwe mufise ibitabo hariya hejuru mubona vyanditswe ngwiki hariya muri hangare mubona vyanditswe ngwiki murakoze cyane bagenzi amen amen naka kantu naronderayo abatarinda kwihana abagororotsi batarinda kwihana abagororotsi batarinda kwihana abacira uyu mugani arababarira ati umuntu yogira intama 100 hanyuma imwe ikazimira yosiga 99 akagenda hariya mu gahinga akarondera kugeza hazobona ya ntama yiwe iyo ayibonye ayishira ku bitugu akayizana ashitse muhira agaca atumira inshuti n'ababanyi akababarira ati nimuze tunezeranwe kuko mbonye intama yanje yari yarazimiye aca aravuga intumbero amen amen ndababwira ukuri niko bimera mu ijuru iyo barose umuntu umwe yihana aruta abagororotsi batarinda kwihana 99 hewe kwemera kozwa na Yesu ni ibintu byiza cyane iyo umuntu umwe yemeye kwibira muri ico kidengeri c'amaraso ya Yesu iyo umuntu umwe yemeye kwihana aruta abagororotsi bashitse bagororotse batakirinda kwihana 99 bya bintu ni vyiza cyane haleluya bya bintu ni vyiza cyane bigomba kutubwira ngo mu vyo twoharuruka Yesu adufashe
Mviriza neza, nyumva, nta bintu byinshi nza kuvuga. Muvyo twoharuruka. Mu rugendo rwacu, muvyo twoharuruka, kwozwa ntikubemwo. Muvyo twoharuruka, iri jambo ryo kwezwa ubudasiba bene data, kuko turi mw'isi idusaba kuguma twezwa. Twambaye umubiri biradusaba kuguma twezwa. Muvyo umwana w'umuntu yoharuruka. Guma nkubarire. Zingurura ico cete ca Yohana ca mbere rimwe dusome ku murongo w'8. Icete Yohana ca mbere rimwe umurongo 8 hatubwire ngo tuvuze yuko atacaha dufise tuba twizimiza, ukuri ntikuba kuri muri twebwe. Nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizigirwa kandi igororoka, ivyo nivyo bituma iduharira ibyaha byacu ikatwoza ukugabitanya kose. Tuvuze yuko atacaha twakoze tuba tuyigize umubeshi, kandi ijambo ryayo riba ritari muri twebwe. Imana idufashe cyane. Imana idufashe bene data. Tuvuze ingene abantu baharuruka kwihana, nigihe umuntu aba ngaho ari mu ngoro y'Imana akumva ko we ari muzima, ari muri iyi si, arazotubarira. Umuntu bikunda abo bigishoboka aho hantu haba bahagure parasera, nabo nyene bahabe, canke baje kuhapanga, nabo nyene bahabe, kuko aho hantu ni heza. Yesu adufashe. Yesu adufashe cyane. Tuvuze yuko atacaha, uri umwana w'umuntu yicaye muri uyu mubiri. Bari abantu bitwa abagororotsi, icabatunga, bari abayobu, ingene bama bazinduka imbere y'Imana kwiyeza no kweza umuryango iminsi yose. Nico catumye bashingirwa intahe kwara abagororotsi. Suko baroye hajya bakabona ko vyakwiye Imana bayimenye. Oya bakundwa b'Imana bene data, bari abantu batunzwe nuko bazinduka gutangira ibimazi Imana, bakadondagura imiryango yabo amazina. Daniyeli ngo yasenga yatura ivyaha vyiwe, vya se na nyina, vy'abavukanyi vyibiwe, basekuru na bayinakuru, na basekuruza n'ibisekuruza. Uti none yavyatura gutatababona atari bwavuke. Ega yaramenya ko basekuruza aho bahari mw'abapfumu n'abarozi n'abasambanyi. Ega yaratura akavuga ati Mana nuduhora ingeso zabo, abasambanyi bo muri bo, imboregwa zo muri bo, abihumanya bo muri bo babiriya bihe, udutabara uduhangaze, tubihangagera ribereye Imana. Amina. Amina. Tena sanze gusenga ari kwiza. Buriya umuntu ntasenga ivyo yagiye yapanze ku rupapuro. Imbere y'Imana turahishurirwa. Yesu nashimwe. Imbere y'Imana turahishurirwa. Naho wogenda marushwa n'amagorwa yawe yakurembeze, usana ukuri kurasengera n'abashitwe hejuru n'abatunganiwe. Usana ukuri kurasengera hirya no hino ibintu hirya no kwawe, ukamanza ukabifasha hasi. Bene ayo masengesho anezera Imana. Haleluya. Bene ayo masengesho akora ku mutima w'Imana. Bijya bikugoye iyo wabiretse. Salomo ngo arabireka, ararengana abansi banka igihugu ciwe, banka abantu biwe bamwanka, ararengana ubutunzi n'ubwiza. Aravuga ati Mana mpereza ubwenge, nzorongora abantu bawe neza. Mana urampa ubwenge, nzogukorere neza. Ngo Imana iramurabira mushima ati ndavyemeye, kandi nguhaye n'ivyo utansavye, ko wisabiye kugira ubwenge no gukora neza ivyo nakuje. Ndaguhaye ubwiza, nta muntu azosa nawe.
Haleluya. Ndaguhaye ubwenge usavye aho mu mahanga yose ata muntu azohamvya ubwenge bwawe mu bagutanguriye n'abazoguherukira. Birumvikana no muri bino bihe ko hari incabwenge ariko zidashobora guhamvya ubwenge bwa Salomo kuko Imana yabuvuze kandi yabumugabiye. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Imbere y'Imana ni heza biraryoha iyo bavuze ati tuze mu masengesho urazovyemeruze. Amen. Amen. Intamimwe y'Imana umuntu umwe yemera koga muri ayo maraso ya Yesu agasumba abagororotsi 99 bibereye ngaho batakirinda kwihana. Muri hangane ndumushitsi sinza bamazigi ariko ndababari undi musi nigiriye hano ndiko nigisha abantu bitwa abakomite hari iwacu ino sinzi ko ariko mubita. Hanyuma rero turaganira ku ijambo ry'Imana twageze kuri iki kintu cyo kwihana. Ndabwira akamaro ko kwihana. Ndabwira ati umuntu wo mujenama hagurutse akihana ishengero rimubona gapfukama. Hanyuma mwarimu kuwa kane agacamuha ijambo ry'Imana akaryigisha uzawumva ishengero riko ryuzuzwa. Kuko yabaye akarorero keza kandi ntaco bamuharurako n'uwaramuzi ko ibintu hariya mu mihana acavuga ati oya yarihanye kuwa Mungu. Amina. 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 Ya igitabo cha kabiri c'abami, igitabo cha kabiri c'abami igice cha gatanu, igitabo cha kabiri c'abami igice cha gatanu ku murongo w'umunani turasoma. Maze Elisa umuntu w'Imana yumvise ko umwami w'Abisirayeli yitantamuriye ko impuzu ziwe, amutumako uti niki gitumye witantamurira ko impuzu zawe? Naze iwanje aramenya yuko mu Bisirayeli hari uvugishwa n'Imana. Nuko Namani araza azana n'amafarasi yiwe n'imikogote yiwe ahagarara ku muryango w'inzu ya Elisa. Elisa araheza amutumako uti genda wiyuhagire muri Yorodani ibihe tangabondwi, umubiri wawe uraca usubira uko wahora, nawe uzoba uhumanutse. Ariko Namani aca araraka arivumbura ati nahoze ngira ngo arasohoka ahagarare atakambire izina ry'Uhoraho Imana yiwe, anzungagize ukuboko hejuru yaho ndwaye, ankize imibembe. Mbega inzuzi ze Damasiko Abana na Parufari ntiziruta amazi yose y'Ibwisirayeli, sinoshobora kuziyuhagiramwo ngahumanuka. Nuko arahindukira agenda aratse. Abantu biwe baramwegera baramubarira bati mbega mutungwa, iyaba uyo muvugishwa n'Imana akurangiye ikintu kigoye ntiwari kugikora? Nkanswe kukubarira ngo iyuhagire uhumanuke. Nuko aramanuka yibira muri Yorodani ibihe tangabondwi nk'uko uwo muntu w'Imana yamubariye. Ako kanya umubiri wiwe uhinduka nk'uw'umwana mutoya, arahumanuka. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Inkuru z'uyu muntu murazizi ntituzivugamwo vyinshi, nico gituma ubona dutoramwo imirongo mikeya ngo tuzibukanye. Namani umugabisha akomeye w'Isiriya
yabaye umunyamibembe bitoroshe kugezaho ubuhanuzi bwamushizeko umuvugishwa kazi mwiza, umwana muto, umwigeme aramubarira ati wacu mu Bisirayeli hari umuntu avugishwa n'Imana, mabuja yokija databuja imibembe. Asaba ivyete vyamurekarengane, afata urugendo araza agera i Bwisirayeli, ashikira ku mwami w'Abisirayeli ati nkiza imibembe, niko bavuze. Umwami w'Abisirayeli ati mwebwe niko mwama mutwigenzako, yitantamurira ko impuzu, umugenzo w'Abisirayeli bababaye, umugenzo w'Abayuda bababaye. Arazitabura, inkuru iramamara ko umwami yitaburiye ko impuzu zishika kwa Elisa. Elisa acamutumako ati gende mumaririra umwami uti nikiki gitumye witaburiye ko impuzu. Nanje numva no kwibaza ko umwami ameze nk'aba bantu baba mu rusengero batazi biriyo. Umwami mu gihugu ciwe yoba atarazi ko mu Bisirayeli haruvugishwa n'Imana. Yari kuvuga ati murungike nagende natumbere kwa Elisa agerageze, nayo twebwe nta mibembe dushoboye gukiza. Mugabo ngo aravuga ati mubwire aze murungike, baramenya ko yo mu Bisirayeli hari uvugishwa n'Imana, murungike. Batigende hindura imikogote yanyu mutumbere ku mukozi w'Imana. Ashitse kw'irembo bati wa muntu arashitse, ngo agaca mutumako, agaca atuma gende mumubarire mutimanukaho hiyo muri Yorodani wibiremwe ibihetangabo 7, uracuhumanuka umubiri wawe usubire nk'uko wahora cagihe utari bwa mugare. Iyo nkuru imushitseko acararaka. Ivyo bintu sinzi ko murabibona ingene abanyavyaha bibagora. Iyo muvuga ubutumwa muzohore mukora kume kwa Natani. Amen. Abanyabyaha baragoye gushika ubabarira ko ukagira ko ati iyo nzogunwa ako kaboregwe karakononeye umuryango. Mugabo wo mubwira ati muntu w'Imana urakwiye kuzotemberera hajya ku rusengero, kuko biraboneka ko abantu nk'abamwebwe mukwiye kumva ijambo ry'Imana. Uzoba ugakoze, uragomba wigereza aho ugenda upfuka musenge. Yesu nashimwe. Amina. Abantu b'abanyavyaha baca baraka, ngo acararaka nateye akampa yisukawe. Ibi birohwe byo mu Bisirayeli nivyo jewe nama ninogamwo. Iwacu ni hariho inzuzi abana na parufari, nonaho yari yaramugariye kwatigeza azogamwo. Mbega yogiye kuzogamwo hoho kuri ako gapingo wumva yokira? Yesu adufashe. Mbega ko muvugishwa n'Imana wataratumberezeyo ngo amubwire ati genda rero amahoro, ni washika iwanyu uraca wibira muri abana na parufari, kwatabivuze uko. Mbega ko abantu b'uyu munsi bagomba kunyuranya, bakanyuranya, ko abantu b'uyu munsi bagomba kugira uko biyumvira. Uko umutima wawe umeze wiyumvira uragaba. Amen. Yeremiya tumutima uribesha kurusha ikindi cyose, kandi umutima w'umuntu bakundwa uribesha kurusha ikindi cyose. Ni igice ca 17 ku murongo w'9. Uribesha umutima, uribesha. Tumbereza aho ubuhanuzi buvuze. Yesu adufashe. Tumbereza uko ijambo ry'Imana rivuze, tumbereza uko abakozi b'Imana baguhanuye, tumbereza uko wumva mpwemu yera avuze. Aho rero uzokira. Arivumbura. Kwivumbura mwumva mucumva neza. Amen. Araratse arivumbuye. Ibintu bibiri. None ntavumbutse. Abamuherekeje basigara bateterewe, terega aravumbutse. Mwabibonye aravumbutse. Basigaye aho bamaramara bati mugabo hoya ntagira wirukanga hajya abangutse.
atubwira hagarare tumubwire ijambo wogendana n'abagabo. Amen, amen. Ehe, mugendanye n'abagabo basha. Yesu ashimwe. Mugendanye n'abagabo, ntimupfe kugenda uko muri kumwe n'abagabo. Wogendana n'abagabo. Abagabo baca baramwegera. Ni ijambo ryiza cyane riciye bugufi rivuga ngo mbega mutungwa. Amen, amen. Hari abantu bazi gutumbereza neza ijambo ngo mbega mutungwa. Aca aratega amatwi, arumvise ko ari umutungwa nyene, icubahiro ciwe kigumyemwo mutungwa. Sawa, aca aratega amatwi. Iyaba uwo muvugishwa n'Imana akubariye ikintu kigoye, ntiwari kugikora. Abantu twavuye hariya i Busiriya, igitoro cinshi twakonsomye, induhuro nyinshi twafunguye, gushika ino mu Bwisirayeli nyakubahwa. Iyaba uyu muntu muvugishwa n'Imana akubariye ikintu kigoye, ntiwari kugikora. Nkanswe, umva ko kantu rero sha, ngo nkanswe kukubwira kwiyuhagira gusa. Nta jambo tubona yasubizeyo. Hariho ijambo rica rigondoza nyene yaciye yiruka muri Yorodani, yikubita irya mbere, rya kabiri n'irya gatatu, rya kane n'irya gatanu, irya gatandatu, kugindwi kuzakuraba umubiri wiwe ni muzima. Vuga muti amen. Imibembe igereranwa n'icaha, imibembe isigura icaha uko kiri kose n'umubembe. Amen. Uko kiri kose n'icaha, kandi uko nyene ugifata mu buto ngo yagize kareshe nta bindi yagize. Masturbation nta ngorane. Umviriza neza mugenzi ndakubarire, ivyo nyene wita bito bito nivyo vyahunguruye ingabire. Uyu munsi ntukivugishwa, uyu munsi ntucerekwa, uyu munsi ntugishurirwa, uyu munsi ntucirinda, uyu munsi ntucizera, uyu munsi uri kijora, uyu munsi uraneshwa, uyu munsi uhagaze mu bipfubirwa, kuko wafashe icaha ruto ruto naco gitera kikurya. Ubu rero kikugeranye kure, kikugeranye mw'itiro ry'urupfu. Harageze ko wikangura, wikangure. Inzambi igira ivuge mugenzi, wikangure, witandukanye n'icaha, wemere koga mu maraso ya Yesu. Ndabona twosenga Imana. Amina. Ndabona twosenga Imana. Ndabona twosengera uyu muntu yatwumvirije. Ndabona twose naho yoba umwe, kuko Bibiliya itubwiye ngo intama imwe. Amen. Umuntu umwe, ngo umunyavyaha umwe, umunyantege nke umwe, uwatahuye ikibazo cuno muzi, umuntu Imana yatumiye muri rikoraniro, umuntu yumva mpwemu yera mukebura, ndamuhaye kaze ahagurukaze hano dusenga Imana. Nivyo kuko utabuzeyo, kuko nzi ko Imana yakuntumyeko, kuko urakeneye koga muri aya maraso, kuko ndabizi neza. Ndaguhaye kaze mukundwa, ndaguhaye kaze dusigare muri iyi si abandi bariko barozwa. Ndaguhaye kaze, tandukana n'intege nke, tandukana nayo marabaga. Yesu aragukunda. Haguruka, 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 wewe wahishuriwe, wewe mpwemu yera ariko arabarira. Haguruka wegera Imana. Ntuharugwe mu bagororotsi batakirinda kwihana, ariko harugwe mu bana b'Imana bataharuruka kwihana. Haguruka mugenzi, wegera Imana nayo irakwegera. Uhamagara Imana nayo irakumva, irakugirira ikigongwe kuko ikunda guharira, irakugirira ikigongwe kuko ni nyembabazi. Umwami Yesu abafashe bakundwa, umwami Yesu akugirire neza. Ego umwami Yesu abagirire neza. Ngwino kwa Yesu, ngwino imbere y'Imana, ngwino ku Mana. Turaguhamagaye, ngwino ku Mana, ngwino mukundwa, ngwino mugenzi, ngwino imbere y'Imana. Umwami Yesu abafashe.
nuko rero umuntu wese ahagarare ahageze, ahagarara ahageze canke apfukama ahageze. Umuntu wese ahagarara ahari yereka icaha ciwe umwami wacu Yesu Kristo. Umuntu wese apfukame ahari yicishe bugufi. Mana Data wa twese uri mw'ijuru, haleluya. Mana nyene ijuru n'isi, ngaba abantu bawe baraje koga mu maraso yawe. Amaraso yawe yoza ivyaha, amaraso yawe akura ko abantu amarabaga, amaraso yawe akura ko abantu agasembwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Turabazanye imbere yawe Mana we, nubeze, nubeze, nubakure ku ivyo bagabitanije. Niwezi imitima, niwezi impwemo, nubeze ubugingo. Haleluya, haleluya, haleluya. Turasabye ngo bagirire imbabazi Mana, ubeze, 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 ubatunganye, ubakure ku ivyo bakoze bibi, ubagirire imbabazi n'ikigongwe, ubaharire ivyaha vyabo nibihanagurwe, ibihe vyo guhembuka nibize bivuye mw'ijuru. Haleluya, haleluya. Ubagirire imbabazi nyakubahwa, ubagirire imbabazi Yesu we, ubeze Yesu we, ubeze imitima, ubeze ubugingo, ubeze impwemo, ubagirire imbabazi ivyo bagabitanije, ubibakureko, ubibaharire, ubeze bagutunganire. Urakoze kubagiriye imbabazi, turabigushimiye mu izina rya Yesu umwami wacu, amena. Mupfukamye bene data, n'izuba rihora rirenga dupfukamye. Tubanze dutakambira Imana, tuyisabe gukomeza bene data, kandi dusengere ya mitwaro yose, za ngwara, bwa bumuga, bwa bukene, bimwe dukeneye, bimwe tubimaze iminsi bitubwiza uruhaga, biduteye uruhagarara hariya mu miryango yacu. Birya vyose tuvyereka Imana. Gume mupfukamye, abakora ibikorwa bashishikare kubikora, dusenga Imana. Turaguhaye icubahiro nyene ijuru n'isi, umwami w'abami, uganza abaganza, Imana yacu dukunda. Turagukengurukiye ko turi imbere y'Imana, imbere yawe Mana, mu ngoro yawe hari umunezero uhora udutwenza iyo bishitse Mana. Abantu barira bagatwenga, abari biburaniwe bakanezerwa, uhora utunezereza Mana. Nico gituma muri aka kanya dufasha aka kanya kagufi ngo dusenga Imana. Wewe wavuze ngo naho mwosaba kantaco, mugasaba muriko murasenga, mugasaba naho ko bakantaco, sinzogakengera. Mw'izina rya Yesu Munyanazareti, muri iki gikorane Mana, raba uyu muntu wese ariko aragutakambira. Harimwo abagwaye, nibakire, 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 nibakire mw'izina rya Yesu, nibakire. Turagusavye Mana, bakire. Iyi tarike izobabere iyo kwirata Imana. Raba uyu muntu Mana ariko arakubarira vya bintu bimuhagaritse umutima, na vya bintu akeneye, vya bintu bimugoye. Mana Data wa twese, haguruka mw'izina rya Yesu, urwanira ubwoko bwawe Mana. Abantu bawe babone bariko batabagwa, ibimeze nk'imisozi bihenuke mw'izina rya Yesu. Imeze nk'uburimbi wa murwanizi yashinze nibushinguke. Haleluya. Abo bakobwa nubishure, abo bahungu nubishure, abo bavyeyi nubishure, abo banyeshure nubishure mw'izina rya Yesu. Uru ruhagarara
turarusengeye abantu b'Imana bishugwe. Uri Imana, uri Imana, uri Imana nyamana, uri Imana, uri Imana ikora, uri Imana wavuze biraba, uri Imana twarakubonye Mana. Seruka rero no muri kino gihe aba bantu b'Imana batwenge. Urakoze kuvyumvise kandi kubikoze, tubisavye mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. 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 Yesu abahezagire.